Doğan Hukuk Bürosu olarak bünyemizde bulundurduğumuz inşaat mühendisi, mimarlar, hukukçular, avukatlar olduğundan dolayı bir paket program, anahtar teslimi bir iş yapmaktayız. Bu vatandaşın hem karlı hem ucuz hem kaliteli bir iş olmaktadır. İmar barışı dediğimiz şey iki aşamadan oluştuğundan dolayı, yani birinci aşamasında yapı kayıt belgesi, bu internet üzerinden yapıldığından bunu bazı yapı denetim firmaları, mimarlık firmaları ya da vatandaş kendisi çözebiliyor. Ama bu konuda yeterli olmayan kişiler bizden yardım alabiliyor, bizde danışmanlık alabiliyorlar. Ama özellikle de kat mülkiyetine geçiş aşamasında bina sakinleri, malikler ya da parsel sahipleriyle ya da hisse sahipleriyle bazı problemler çıkabilmektedir. Hukuksal problemler çıkabilmektedir. Bunun aşılması konusunda bizden yardım alabilirler.